Мускав хулинчи халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсен куравӗнче Раҫҫей форум уҫӑлать. Вӑл кӑҫалхи чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче иртет. Куравра хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пурӗ ҫӗршыври 89 субъект федерацин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем, пысӑк пӗрлешӳсем, общество организацийӗсем тата ют ҫӗршывсем паллаштарӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республики те. Курав 2024-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗчченех тӑсӑлӗ. Унта пӗтӗм тӗнчери вӑл е ку енре тӑрӑшакансен 129 экспоначӗпе паллашма пулӗ. Форумра кашни халӑх хӑйӗн апат-ҫимӗҫне кӑтартӗ. Уявра Чӑваш Енре тӑрӑшакансен те тӗлӗнтермелли нумай. Республика экономикӑра, туризмра, сывлӑх сыхлавӗнче, промышленноҫра ҫитӗнӳсем тӑвать. Ял хуҫалӑх продукцине хатӗрлесе сутакансем те аван кӑтартусемпе палӑраҫҫӗ. Форумра Чӑваш Ен экспозицийӗ сакӑр пайран тӑрӗ. Вӗсемпе курав кунӗсенче черетлесе паллаштарӗҫ. Форума хатӗрлекенсем ҫӗршыври кашни субъекта ятарлӑ кун уйӑрса панӑ. Чӑваш Ен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартма раштав уйӑхӗн пӗрремӗшне палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех наци культурин уйрӑмлӑхӗсемпе, чӑвашсен юрри-ташшипе, туй йӑли-йӗркипе, хӗр йӗррипе, тумтирӗпе паллаштарӗҫ. Регион вӑй-хӑватне, тӑрӑшулӑхне, пултарулӑхне туллин уҫса пама республикӑри ҫӗнӗ технологисене кӑтартӗҫ. Курав тӳлевсӗр пулать. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.